Наби Сиддикъигун Салман, Къасим, ЖагӀфар Садикъ, Абул Язид Бастами, Абул ХӀасан Харкъали, Абул ГӀали Фармади, Юсуфул Гьамдали, ГӀабдул-Халикъ Гъуждувала, дов ГӀарифул Ревкери, МахӀмуд Инжир Фагънави, ГӀали Жуди Раметли, МухӀаммад Баба Само, Сажид Амир Кулали, Хаважа Багьаудин, Накъшубанд ГӀалаудин, ЯгӀкъубуна Чархи, ГӀубайдуллагьил АхӀрар, МухӀаммад Загьир Дарбиш, МухӀаммад Амкалаки, МухӀаммадунил Бакъи, АхӀмадунил Фарукъи, МухӀаммад МагӀсум Саргьанд, Сайфуддин Нур МухӀаммад, ХӀабибуллагь ГӀабдуллагь, Шайх Халидил Багъдади, ИсмагӀил Курдумири, Камил МухӀаммад СалихӀ, Ибрагьимил Къашкъали, ХӀажи Юнус Афанди, Авлияазул имам Афанди МахӀмуд ФигӀала, Пана Бакъа КъотӀарав, КъутӀбу Нижер Жабраил, Жан ХӀажи ГӀабдуррахӀман, ГӀазиз ХӀасанул ХӀилми, ХӀалим МухӀаммад ЯгӀсуб, ХӀумайдуна Гьандихъи, гьадина Шарафуна, Шайх МухӀаммадил ГӀури, МухӀаммад ГӀариф КъахӀи, МухӀаммад ХӀажи Бакъалъухъ, ГӀабдулхӀамидил Илхи, ХӀамзат Афанди Лъахъи, ХӀафиз Афанди ТӀиди, МухӀаммадун Хучада, Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллихим. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллихим. Мавлая, салли ва саллим даиман абада гӀала хӀабибика хайрил халкъи куллихим. Бакълъухъа Саду-хӀажиясул МухӀаммад Афанди. Бакълъухъа Саду-хӀажи гьавуна гӀага-шагарго 1850-абилеб соналда. Гьев вукӀана гӀелмуялда гӀамалги рекъарав, тӀарикъаталъ хьвада-чӀвадиги берцин гьабурав чи. СагӀаду-хӀажи тӀоцеве ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажиясул муридлъун лъугьана. Устар хӀежалда хун хадусала, гьев КъахӀиса ХӀасан-афандиясе гӀагарлъана ва гьесул тарбиялдалъун устарлъиялъе изну кьолеб камилаб макъамалде вахана. ТӀарикъаталъул къутӀбу Сайфуллагь Къадияс дурго муридзабазда гъорлъа муридун садикъ, тӀарикъаталъул сирру загьир гьабуларев, жиндихъе витӀеян бачӀиндал, ХӀасан-афандияс СагӀаду-хӀажи витӀун вуго гьесухъе. Гьелдаса хадуб щибниги жо тӀаде загьирлъани, гьелдеги Сайфуллагь Къадиясул ишара букӀанилан абулаан СагӀаду-хӀажияс. Амма ккезегӀан цебеккун щибго бицунароан. СагӀаду-хӀажияс паризаяб хӀеж борхана 1913-абилеб соналъ. 1915-абилеб соналъ СагӀаду-хӀажиясе ункъо ясалда тӀаде гьавуна вас МухӀаммад. ГьитӀинго гьесда Къуръан малъана Бакълъухъа Каримил МухӀаммадица. Росулъ гӀелму цӀализе санагӀатги ккечӀого, СагӀаду-хӀажияс вас МухӀаммад витӀана КӀаратӀа мадрасалалде цӀализе. БакӀалъул комсомолаз мадраса къаниги, СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадги, МухӀаммад ЯгӀсубиясул Расулги гьалбадерица балъго рокъор хьихьун цӀализарулел рукӀана. КӀаратӀаса тӀадвуссун хадуса СагӀаду-хӀажияс васасда абуна: «МухӀаммад, мун вуго дир ункъо ясалда гьоркьоб цо вугев вас, дие бокьун букӀана дур гӀалимчи вахъинавизе. Щвараб гӀелмуялда дуца гӀамал гьабуни, гьебги дуе гӀела. Амма тӀарикъаталде гьуинлъи гьечӀев, машаихзабазе рокьиги гьечӀев лъугьине ватани мун, валлагьги бокьила дие вукӀиналдаса гьечӀого вукӀине, биллагьги бокьила вукӀиналдаса гьечӀого вукӀине, таллагьги бокьила вукӀиналдаса гьечӀого вукӀине, – ян. Гьелдаса заманго балелде рузманалде унаго нухда хун ватана СагӀаду-хӀажи. Гьоркьоб мехго иналде МухӀаммадги ункъояйго яцги эбелалдаса ратӀалъана. Щиб гьаб букӀун, я чӀална бугебищ? Киб лъикӀаб буго, гьанибищ, бабайищ? Сахлъиялъул щиб гьаб букӀун дия? Сахлъиялъул щиб буго? Я, щиб хван? Гьанив аниги толароха нижеца мун. Гьанив аниги толаро нижеца мун хӀалада, хӀалхьиялда. Кинила? Ай, аман Аллагь, ай, аман Аллагь, ай, аман Аллагь. Вуссана хакӀудиял, дори щвана. Инги гьаб неклъе щвари билагь вукӀани гуро, неклъе жо щвела ватиларин ккола. РагӀарби. Гьаб неклъего щвараб жоги билагьун чӀани гурони, неклъе тӀаде жо щвела ватиларин кколин вуго. Меседа гъояйщиги, эхе? Меседа эхейщиги? Нуха, ичинтӀи хогъой. Щиб хабар? ЯтӀинабра хабар буго. Я, машаллагь. Машина буго. КӀиго буго. Ниж гочун рачӀун вуха жакъа нир киналго. Аллагьумма амин. Аллагь дуе сахлъиги, Аллагь. Гьадас гьаб додор. Я. Щиб гьабила. Аллагьас рахмалари. Гьанже нилъеца сагъда щиб хабилан. КӀудияв, гьанже мунги вихьанаха, нилъеца щиб хабил тӀокӀаб? ТӀуй гьабизе кӀолеб гьеб гьечӀо. Гьанже гьадаб кӀолаб жо гьечӀо ханже, щиб хабил? Аллагь тӀаса ккеха, кӀодо киндаса. Ижан Аллагь разилъаги хадуда. Эхеде ячӀинина. Гьанже цо дагьаб гьаниб букӀун лъикӀ букӀиндаш кӀудияв. Гъобаги хинлъун буго цӀакъ, гъоба багӀарун буго. Цо дагьаб гьаниб букӀаниги батӀаго бегьун щибха букӀине. Дудаго лъалаха. ГӀезегӀан мехалъ гьадин чӀунчӀо буго. ГӀезегӀан мехалъ гьадин чӀунчӀо буго. Рузман базе гъоре эхере гьолокьухъун аниги гьаб советскалда хӀевда балги рукӀанищ, эхерго щваниги инахъ батӀаго, жиге кумек бугелъулха. Щвараб бакӀ гъорехун инаха. Гьанже кӀудияв нилъеца чай гьекъелаха. 15 сон барав МухӀаммад тӀоцев ана КъахӀиса ХӀасан-афандиясухъе. Гьев мубаракас гӀажаиблъи гьабун гьикъана: «Я, дир вас, дур эменги гьечӀо, эбелги гьечӀо, мун гьаниве витӀизе чиги гьечӀо, кингӀаги дуда гьаниве вачӀине лъараб?» – абун. МухӀаммадица абуна, жинда тӀехьалда батанин, хварал эбел-инсул адаб гьабилъун кколин, гьезие рокьарал рокьи, гьезда рихарал рихи. Инсуе хириял чагӀи нуж рукӀиндал вачӀанилан. ХӀасан-афанди цӀакъ вохана. Гьикъизеги чи гьечӀо МухӀаммадида, гьев мубаракас малъана кинабго жо истихариялдалъун гьабеян. Гьелдаса нахъе ХӀасан-афандиясул рокъоса чилъун лъугьана устарасухъ паналъарав МухӀаммад. Устарасухъе рачӀинезда гьоркьор жиндаса гӀолохъанав чи вукӀинчӀилан бицунан МухӀаммад-афандияс. СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадил тӀарикъаталъул киналго муракъаби, макъамал Гьандихъа ХӀумайд-афандияс лъугӀизаруна. 50-абилел соназдаса байбихьун, КъахӀиса МухӀаммад ГӀарифицаги МухӀаммад-афандиясги кӀудияб хӀалтӀи гьабуна Дагъистаналда ислам цӀунун хӀалтӀиялъе ва тӀарикъат цебетӀезабиялъе. Кир гӀелму цӀалулел чагӀи ругилан рагӀаниги, гьезухъе кумекалъулаб квер бегьулан гьел мубараказ. Хасго щулияб вацлъиги гьудуллъиги СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадил букӀана Сасикьа ХӀусен устарасулгун. Жиндихъе гьоболлъухъ вачӀарав чи рогьинан гӀодун гӀибадат гьабулев вукӀунанилан бицунан ХӀусен устарасул хӀакъалъулъ гьес. Гьединабго вацлъи букӀана гьесул магӀаруллъиялдаго рагӀарал гӀалимзаби Къородаса ГӀабдугъапурилгун, ГӀасаса ИчӀил ГӀалил МухӀаммадилгун, ЗанатӀаса Шейхул Исламилгун, Кудалиса МухӀаммадилгун, ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадилгун ва ГӀабдулмажидил МухӀаммадилгун. Гьел киналго ракӀ къурал гӀалимзаби, вализабиги цереса ун, живго хутӀиялъги букӀун батила, рукӀанилан гурони, ругилан абизе чиго хутӀун гьечӀилан вукӀунаан гьев мубарак. СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад Афандиясул бихьизабиялда рекъон байбихьана ункъоабилеб соназда бакълъулъ гӀаммаб къагӀидаялда балъго гӀелму цӀализе. Абизе ккола, гьеб иш кӀудияб жигаралда кӀудиясул божилъиги ритӀухъ гьабун тӀубазабунин ГӀабдугъапурил гьитӀинав МухӀаммадицаян. Цебе цӀалараз нахъисезда малъун, анлъго-анкьго соналда жаниб мугӀалимзабиги гӀуна бакълъухъ ва диналъе эркенлъи щвараб заманги бачӀун, 1970-абилеб соналъ мадрасаги рагьана. Гьелдаса нахъе бакълъухъа гьоркьохъеб школалда цӀалулел рукӀарал лъималазул гӀемерисел мадрасалда Къуръанги лъугӀизабун, гӀажам тӀахьалги цӀалун гурони цониги лъимер нахъе инчӀо. Мадрасалда цониги тӀехь кӀудиясда дандги бан, гьес разилъиги кьун гурони малъичӀо. Жиндир заманалда балъго гӀелму цӀалулел рукӀарал ва жакъа Дагъистаналдаго лъалел гӀалимзаби мунагьал чураяв ГӀасаса МухӀаммад-хӀажилги, Къелеса ГӀусман-хӀажилги, ГӀаймакиса Сиддикъил ГӀали-хӀажилги ва Къурбан МухӀаммад-хӀажилги инсулаб тӀалаб гьабуна СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадица. ТӀаде гъоркье ваккун, къваригӀаралъе гӀарцудалъун кумек гьабун, кӀвар кьуна гьес рукӀинесел гӀалимзабазде. СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад вукӀана исламалъ живги жинца исламги берцин гьабурав хьвада-чӀвадиялъул чи. Щиб жо исламалъ бецаниги, гьесда берцин бихьулаан, щиб гьукъаниги гьеб рихунаан, гьев вукӀана цӀакъго нафс гьечӀев чи. Гьанже рукӀун щибха, мунги вихьана, тӀокӀаб жо гьечӀоха, нахърусан гурони. Бихье кӀудияв. Вахъунге, вахъунге. Вахъунге, ха кӀудияв. Гьеб жо кколаро, кӀудияв. Ай, вахъунге мун. Вай, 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 вай. Расуласул варисзаби, умматалъул муршидзаби, шафагӀати нужер щваял шагьур кколел кумекчагӀи. Чорокулъарал нижер ракӀал чурун рацӀцӀад гьанилилан гьарун рачӀун ругелъул, чӀваги нужеца ниж нахъе. Нижер гӀайиб гӀодоб рехун, гӀасилъаби гӀурулъилан, гӀамалалъулъ ритӀун тӀамун, тӀарикъалде ритӀун те. Тавбуялде даимлъулеб, дин гьабизе гьунар кьолеб, гьидаят ниж гьарун толеб гьабе нижеде балагьи. Гьаб дуниял рихинабун, холида нахъ гӀашикъ гьарун, гӀадин рукӀун тӀваризарун, те нужеца нижее хӀалал. Гьала рехсарал шайихзаби, ШафигӀасул варисзаби, зигар дизе гьарулареб гьабе нижеде балагьи. Гьезул хӀурмат дуца гьабун, гьелги нижги данде гьарун, дурго тавхӀид камил гьабун, кормул гӀатӀиде гьаре, Аллагь. ГӀазабалдасанги цӀунун, цӀаялдасан хвасар гьарун, хириясул шафагӀатун щвезе гьаре мурадалде. Дуде иман цӀикӀкӀинабун, цӀакъго Расул тасдикъ гьавун, те РахӀман рухӀал росун, рахӀат гьаре гьеб гӀужалда. ГӀафу гьабе гӀемер нижей, гӀумру гьабе гӀатӀид нижей, гӀамал гьабе гьарза нижей, гьаре, Аллагь, ниж гьидаят. Гьаре, Аллагь, къабул гьаре, къосине ниж риччачӀого, раче, Аллагь, алжаналде АхӀмадил гӀадлуялде. ГӀажизасда салат лъеги, агьлуялда салам лъеги, лъикӀалазда рахӀмат лъеги, РахӀман Аллагь, мун гурхӀайги. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Гьанив вачӀун, ГӀабдурахӀман-хӀажи къаси гъосул гъов вукӀунев вукӀун, гъов вачӀун. Цинги цо гӀадамал кьижараб мехалъ вахъун тӀагӀулев вукӀун гъосул. Хадув вачӀун вуго гьав муридха, кив гъунивги балагьизе. Мехалъ гьудул зияраталдаги вилълъун, гьудул зиярат гьабун гӀабидун вукӀун вуго. ГӀабдурахӀман-хӀажияс абулеб букӀанила, МахӀмуд-афандиясда релълъарав чи вихьизе бокьун батани, дов ГъазиахӀмад ибн абулев чи вукӀана гъов. Дов къватӀиса чиха. Гьанив дибир лъун вукӀана. Гъосухъ балагьина. Машалла. Хобал реццун хер босулаха. Мухьги кьун. Хобал рухъунила? Беццун. Хер босула. Гьай, досда бицун буго ХӀасан устарас гъос. Жинца гьедин хобал росен. Гьеб мехалъ абуна гъос, валлагь, ГъазиахӀмад ибнасул хобалдаса беццараб хер бокьун босе кӀвелищ хал дуда? Ай, машалла. Гьалеха, СагӀду-хӀажи кӀудияв инсул. КӀудияв инсул зиярат буго. ГӀадамаца щиб бицаниги, Аллагьасе рецц бугохаян абулаан гьес, дидаго жаниб гьечӀеб жоги, дирго инжитлъиги дида Аллагьас лъазе гьабун буго, дирго гьечӀолъиги бичӀчӀулеб буго. СагӀду-хӀажияс МухӀаммадица фаризаяб хӀеж борхана 1981-абилеб соналъ. ГӀелмуялдаса дуе кун машгъулан биллагь, ай мун вукӀа Аллагьасе машгъуллъун абураб рагӀи гӀелилан малъулаан аскӀоре рачӀаразда. Гьев МухӀаммад-афанди нилъедаса ватӀалъана 1985-абилеб соналъул 24-абилеб маялда итни къоялъ. Зиярат буго Бакълъухъ росдал хабалалъ. Аллагьасде машгъуллъиялде нилъ ахӀулел хӀакъикъиял шайихзабаз малъухъе хьвадизе БетӀергьанас нилъее тавфикъ кьеги. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. إلهنا يا ربنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل منهم وصحب كل وسائر الصالحين والتابعين وعلى الملائكة والحفظة والمقربين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين. يا رب، يا رب. اللهم، اللهم، اللهم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. Аллагьас дица сунтатӀа бицинеласан ккараб мурадго гьаб нижер машаихазул сунтатӀа дагӀба букӀун качаразул, гьелдасан хъвараб букӀан дица бегьулеб жалде бегьуларин абизе абула гӀадамаз букӀунлъул. Цинги битӀахъе бицани гьел заназа сунтала хъел ракӀалде щун букӀинчӀин, гьединаб суал кьела ракӀалде ккун букӀинчӀин дида. Цинги заназа сунт бахъизе бегьулеб лъицайин абида. Дицаги абулари, дугасги абулари халасе. Инавс гьедин хъван битӀун букӀан тӀолайщи къотӀанасул. Гури жо хъанкъи исламалъул жо гури, щиб ханжи, щиб хабиги, анчи Аллагьас. Кахла хӀала. Гьори. Щибила? Гьори, тӀадехун буго гьори. Гьор. Гьоро халатӀа буго. Точи кӀогьорисе чӀор багьадин. КӀогьорисе чӀор. Бурхазби гьори буго, кӀогьори. КӀогьори гъанир. Гьори кӀудияб ккуни. КӀудияб щибеги ккуни. Яни хӀейгис бищун кӀудияб щибеги дилъун. Гьаниса дигир буго. Хумуго цӀакъ аскӀов къанцӀана. ЦӀакъ гьанкӀезабилни? ГьанкӀезабулго. Адаха. МашкӀидан цӀибисан къачӀарадин буго. КъачӀа махъинчӀо гьакинаб. Мина руго смеш. Цебезан. Дов асмихил. Гьомоде вахъат шибидер. Найри хизохъун цун. ХӀасан устарас кьун букӀун, ХӀасан устарас инсуе кьун букӀана, инсуца Амир-Темурзе. Гъозул гӀитӀ бугел илда бахарила. МухӀаммад Жабир, СагӀид, ФатхӀус-СугӀуд, ФатхӀус-СугӀуд, СагӀиду, СагӀду СагӀид. АхӀмад, МухӀаммад, Сайфуддин, Сайфуддин, Нур МухӀаммад, ХӀабибуллагь, ГӀабдуллагь, ИсмагӀил, МухӀаммад СалихӀ, Ибрагьим, Юнус, МахӀмуд. Доб къахӀбирасо, доб гьоэда дора хъичӀниоса, гьай, рахъунги. Гьалда бакълъухъ абу, дуда бакълъухъ абу. Килила? Бакълъухъ абу, бакълъухъил абу. Бакълъухъ, бакълъухъ. Ва ударение жатӀа гьабула. Бакълъухъ, бакълъухъ. Гьаниб процессе ударение, диялда, доба лъиялда. Узда колхозги буго, батӀару вухадо. Гори? Йол батӀару. Ибрагьим ХӀажияс сурат леб. Дурца сурат леб. Ургин АхӀмадили? Гьеб дурищ ва?